Karbi konten pu abang pu pen Karbi Anglong media tuang pan lam theke pa phu phu ya jok Difu press club amai pu borsing rong par pen lang wai pisi mo phi la puson kanje ge derji aphan si achini pon Difu pen Abraham Tiso report Birta live YouTube lapen Facebook along karbi content po along la Ronbir Hansi po menit karbeng long reporter demhan ki putap usi ki parentot la soputhak sinili ithethini ningji kusi ladak ini klo alam thei bangla po helo alam li inut bak ari pitor pen ko pinei tonte dukok tha sita hala phan jong desi kaddo kawe karbeng long reporter anke थे मान में मैट्रिक फेल बीए फेल लपेन थांगा डिप्लोमा बे जर्नलिज्म ता लपुसों से आलांग निकली है सिलासो पुथा नीली की पुजी आलांग ठीक है लपो हेलो ले कारबेंग लोंग लोंग रिपोर्टर अतुम कद्दो को बे मास कम्युनिकेशन लहाय डिप्लोमा आवेदे तहाय इधा के मैट्रिक फेल तहाय सीता आलांग लितुम हेदी ला media fan a contribution thepi athe hu inglong atok anu lahai damsi news collect damji wanji lan kechi paduk jo lapen karbenglong reporter atum social media long non print media long non alang liat tum a contribution thepi athera fan awareness lahai wan pipi ko nasi nili pudamji je karbenglong a reporter atum an ke dasemet ke kimi sendia phansi ke klem tangte alangli diploma do opulo kichali do opulo tangte alangli karbiarat phan karbiade phan kopilo contribution do alangli kitab pak bak tok loma alangli isibak newspaper paklang loma isibak newspaper long print media long alangli reporting kori loma thangda be Lasi alang lihat contribution ke karbi society bangke zero, a big zero, nil. Lasona menit si karbeng long la keci paduk reporter depan ki putot ki pusik ke nil itu, arjunje cecak ce lapen soda pen pinner miklo. Non langdam ing nan karbeng long along ke karbi itu journalism manat laki bang piklo karbi Abirta ke klangching ke 1904 along lo. Sinon an ke 111 years back lo. Ta lasong bong kupipia newspaper kupipia magazine lo ke klang. Langdam puludang te hu birta pen chenglok non an uwi kimi to ho pirthe kimi lutisari monjir lai birta la sai klang lo la pen apian ke Hills Times Hills Emissary la pen Hills Express ke non apian ke Dainik प्रतिवेदन Arling Daily Cheka Solangdo Lapson hedi paper newspaper ta klang piglo lahai newspaper along ke claim reporter atum an ke chipadu pixi lahai ke claim lo hala so ke isiapon huke newspaper ke paklang hedi sumpi athia suke mobile dabe social media par long reporter tum ta fake sinang lulu idha ke bas long si news ta nang lulu du tanon alang lila Ronbir Hansi prominent bank ke hem to joy si hem long pen si soket alang contribution pilonte ni tunge chepadu pik pik lo alang e pilo chepadu thang ta we asini li pudam ji je ke tek se ke se tum ke ni lang di puma long lo ni tek ilo puma du ta chi kong pe la lang ke tek the na ya bang lo la bang ki na ya bang lo asi fil dam de pin pen chepadu de pin pen news akam claim le pin pen hek tot lun bang ke la somni thang contribution be non lang da mang karbeng long long ke longkam teron kalida longkam teron alang li lamet kuru haitik lo alang li more than 41 books lang to gal Rongbong terang alang li Padmashri award ke long banglo Dhoneswaran ki Padmashri award ke long banglo Sikaring Kisu international award ke long banglo Dr. Dharam Singh Terong alang lita university pen honorary doctorate degree ke long banglo tela ana menit ke tek amunit ke om te alang litum ke
mass media laso diplomat dulu abi mati sta abi sitame alang li tum an contribution pilo ala rombin hansi bang thang chu budun dik alang contribution thang ta abi mati do alang li tum si contribution ong mena la metric fail BA fail lai tum si ong mena lo tuli jang te alang le la ana degree kong pen pilo dik itu thang ali abi la sini pudam ji hala huwa pi hai nalu suni ko ke dakpo ke pati ji ki pumveji non la rombin hanse ke lalu an ninje piglo sita a contribution bang jiro sita lang o ke lang lu dojoi sita ki pati hu bang suri ati pati ji ye wo tu mangi la pohelo wo pi tu mangi ni wo pati pu ko bang hedi pirthe muni phan chethan labi asi kokedak pula mati sita hokpen ke thek tum ke hala lang o oson lo lang lu si doji sita suri ati pati ji lasi ni pudam ji asi alang li thanga contribution ove lasi ni pudam thi ji alang li lai pormusi award ke long tum phan international award ke long tum phan lapen nikan thong ke pilke hala newspaper long ke claim lai reporter tumhan kilang ren ki putot bang chok te alang li tum long ek insi da purun de thang contribution we la somni lasi la son monit phan nil tum media hin pen ki ekdom subdak pen pin rem lo apen mo phi lai ni je tap te je phan nil tum warning pilo alang li phan lasi alang li laso kining je tap ajoy ne media fraternity tie phan alang li map jo hang nei dia jo hang wek nei alang dia jo hang he pulu dang te nil tum kaduk kami media ditung cerapsi alang li phan nil tum misal lagi lah pakai. Walau nil tum nang lam